Bak teungoh, bak ujong, 12 boh titeuk. Óh beuet Quran. Tapi kupasang reudak lé nak ya ureueng beuh. Ku nak teunak ureueng nyang pasang reudak lé. Tapi kada pasang reudak ya teunak ureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem meucén keudroe Nabi dan serta keluarga. Nyoe keudak trép Abi hana tajak kupi. Dak rindu ka keudroeneuh. Cuma na saran bak lôn Abi, nyoe ka lôn peuingat Abi, tapi na saran, saran dari keluarga, dari syara. Nyoe Abi kan deungon musém politik jinoe Abi. Jadi adak jeuet Abi kan bèk neupeugah ureueng hanjeuet beuet. Nyoe neupeugah ureueng-ureueng lagèe nyan Abi kan neupeugah ureueng hanjeuet beuet, ibeuet lagèe ureueng rajah ramé meuseujid. Takot masalah Abi enteuk ipeugah droe ureueng hana dukong ulama enteuk. Ijak jak demo droe u rumoh enteuk. Ijak u rumoh jak pakat oknum-oknum santri nyan jak demo droe jak peugah droe ureueng hana dukong ulama. Jadi, lôn lakèe meu'ah Abi. Nyoe teungoh musém politik Abi, adak jeuet ka lé politik enteuk neupeugah lom ureueng masalah ureueng hanjeuet beuet nyan. Inoe ka meuramah, ka meuramah keudéh Abi. Jadi nyang keu nyan lôn saran bak Abi, bah lé-lé politik enteuk Abi baru tapeugah bab nyan lom. Takot meuramah enteuk. Tapi teukeudi nyang ka salah Abi meusti jak lakèe, meusti meuhan tuwah jak lakèe meu'ah dari Abi. Bèk enteuk kayu kari pasi jak lakèe meu'ah, bèk lakèe meu'ah dari. Meusti jak demo droe u rumoh, ban telepon lôn Abi enteuk. Bah lôn jak bawai nyan lôn pakat jak syara, ku meunyoe ureueng laén tem jak, ku pakat syara, ku ka pasti tem jak. Mungkin lagèe nyan Abi, semoga Abi sehat dan Abi beugeubri kemudahan lé Allah, beuseulamat iman dunia dan akhirat. Lôn sabe lôn doa keu Abi, ban saboh keluarga beusehat, supaya Abi na ék neuseumeubeuet, na ék neupeurunoe kamoe, neuarahkan jalan kepada jalan nyang gèt. Ha, sekian Abi. Saleuem meucén keu Abi dan keu keluarga mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.